La foto se llama ¿Cómo afecta el ruido a nuestras vidas cotidianas? En la foto yo veo un globo que está molesta por muchas cosas. Es un coche, un helicóptero, una radio, una ambulancia y una guitarra eléctrica. Todas estas cosas están haciendo ruidos. El globo tiene un cuerpo con unos brazos y las piernas. La foto se tituló ¿Cómo afecta el ruido a nuestras vidas cotidianas? Porque el globo representa la gente que vive en la tierra, y cómo los ruidos afectan las personas. Esta imagen es relevante para la unidad debido al ruido. El ruido puede causar problemas al oído, y la contaminación acústica está en todas partes. Está en el ocio, en la ciudad, en el tráfico y en el aire de las aeronaves. Los sonidos ruidosos pueden causar sordera y también la molestia. En la unidad, la clase habló de los ruidos y cómo afectan la sociedad. La imagen es un mensaje importante porque las electrónicas están en todas partes que provocan mucha contaminación acústica. Es importante para la comunidad saber que el ruido puede perjudicar nuestra salud. Los los ancianos tienen muchos problemas con oído porque de viejo y la contaminación acústica. Y mi opinión en el imagen es que la contaminación acústica es un gran problema en la sociedad porque no me gusta cómo son las electrónicas populares. Es un molesto para mí. Mis amigos siempre hablan por teléfono y me siento desconectado de ellos, y no tengo el oído malo, pero mi padre lo tiene y estoy miedo que tendré el oído malo cuando estoy más mayor. Adiós.